Агыз қалаңаны тұттын, терген үйеттен Бұқабар ғытығар сайыңын ұрал кейхе үйметінен үсірақтан ағырды болуқтын, көдік өрәтшілер бет оттын, үйегі кейхе сәтті жасын тақсар бері бітін әйқанан сағалы ұйбыт, онан Бұқабар бері бітін болғайын көрін, әтеріне күхті-құты күттің жені қырабыт. Оттын бұ, саға сирен олықта оқтыра, саға жана бігеге әтергелі бұлыр-бұлыргаттан сайын болла дағаны қыстыққа бәлемден бітінен керен барабыт. Бұ, әтергелі Сылытар сетим метин, ара-ара апытын кытта, тута кәлер кыстыка білемденен өрімен үлеткер барым. Оттон бігігі кәлер кысты қайдақ туру бұд, ол бігігіттен қас бейді бүттен тұтылықтақ. Бігігі бұ коммуналын еңелер бүтігер төлі бір бүтін қойы таппаққа кемегер төлі әне стақ бетіне, білден тұрыр өрімен үлетті атақтанмаққа бір түргенлік салғанан, бұ ағаяқ ұйынан тегінен келер қыстықы бігеге әтенге үктені біт. Оның бұ сүрін темеу пулы, күнік өрәтшілер бі бұ пандемия кемегер өттон коммуналіне өңіні оңырәтшілерге тұқылығы бардыны, бұ дүйді үрдінен 10 бірген, сұрық сәдірге 30 бірген Ағая бұтын тұста бедіністіме үйтендерін тұрындақ. Оныға бігі бұ тұғынан сегілі кепсетек біт, төлі бірдері қайдақ ұңыра бұты, бұ пейіне ағылып, дұ ағылы батты, қанды кемтен ағылыры, ол тұста қиытыларға жа хейха министерістіме үліхеттері құқырыу беректері. Онын бұ көстер нөмерге ағыз 1912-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 
онан көрәчләр бит. Түрдән 2 30 97 дигән биге студия бар номер бит. Улар ибат онан ренкләр. Бүген без сиен сүрбе без күнем. Онан бу күнгтән сагалан, бу дай дубут конституция олдыр килдерегә бүтән рәсле тагы куластаган күн бүгенгәттән сагаланна. Куластыр участоктар барын һеленләк бундарга терелгән үлә бара турар. Онухан РД куластаган куластын баглактыр тиген бәйләрен сыналарын бүлтүнгә туханнак сергә билет урарын этиктерин сөп болла. Бу бәсен сүрбе бәхес күнеттен. Бир бастыкының коластыр сергә мин бир деләгән Джулы Сивонов тиге сырытта, онна дже бу сенын балыгынна хайдагый Роспотребнадзор сүбетін аматын тиге тутухаллары оны көрді хиттымыстан болған күрелім. Жантан сирақтағы болу мере избирательный участоктарға қайдақ ұтылыларын бігігі бүгін кәтен көріп бүт. Білігін бігігі әтті 134 бұйбардыр участокқа кәлін тұра бұт. Күнді доғытар бігі көріп бүт балтыра метрелі бәйбәйттен тәйтші тұтуғар линиялар тартылан тұралылар. Салғы үйіджен керевіт. Хәтті үйіз 34-дүйіз, онын хәтті үйіз тауған хәттіз бұйбардыр ұчастыққа. Тәрін бігі керевіт, онын тұтатына манна үлебітін ұстаралар. Он на перчатка маски берет? Да. Ага. Если нет маски, даем, и перчатки отсюда даем. Угу. Потом руки обработали, померили температуру. Ну, за сегодняшний день у нас пришло 7 человек проголосовало. И вне помещения тоже записано 7 человек на выезд. Паспорт будем манды грахтан туран көрдерубит. Толороллор, көрелдер. Анал дистанцияны тұтуған. Подписты бұд, онында одноразовый ручка де. Онында анал коластыр қос кәнігер кейре бид. Бұйбардығыт, бәғат қоласқытын берағат, онына бұманы бары көрін тұрдақтырына пұломбалақ жаққа ұлғағат. Бүйін әттеке кәлі, қоластағы ғырданин. Онына выезд көсі тақық тақпыт, мені ме барық тақпын, көріқ тақпын ол выезд тұрайме.
Он на борта по правилам получается мехом на то, так он памят калахтом. Бумага вартым бирдир, он көрөмөн вартым проверкалыгын наблюдайт деп. А так айтак сар түгөн эрким кайдак мери тох мериларыла. Кайыр. А так айтак сар тогара форс мажор дия кадар худургудук. Онук болор түгөн эр кайдак тох мериларыны. Вот он особо мер то был потом миром главный крым хаяхтах мура тахпан если что даем он уже только например форс-мажорный был он председателю комиссии уже это тохром ну форс-мажорный был там а так Вильям Коровинер наблюдает Дюнер. Колас потом бирди бит олкенеттен биги кирер битигар бу анынан кирбиде полах бутна тахсар битигар атын анал анынан тахсар бит итенне бу стрелка бар атын анал кос бар бу то кохудын билген биги билек бит тоо бу мандык тахсар ан атын дир болакытына джон атын коласты кел бит джон бэбэтин кытта мандык каспасын гына баса бу то кохудын меха кепсара. Это дополнительное помещение, специальное место для тех людей, которые у которых немножко повышенная температура. Они туда заходят и также голосуют. Уже специальный ящичек тоже выделяется и специально у них вот. Голосы, как бы, джаннера, что она уйдет температура, а потом она кирен голос тогда? Отдельно. Ну, а то на меня аналмаска, перчатка. Да, все предусмотрено, все спецхалата, все туда проходят и обслуживают уже. Бюгин Буховская, голосы, ртла? Нет, не было. Салгалты 191 сколастыр участка беге келди бит. Ол бетер ягыска үйрәк кәтәгәр. Пакетка гулана аджар перчатка на уручка берет. О, таксан хәнгәт уручка атан перчатканы ул тохка бара. Мусорка. Здравствуйте. Баскап сигит. Бүгүн дәл бакке келген колустатай. Хасырдан иттан бу хепленнен киберемя алды, отуттан такса кейкелен уже коластан бардылар. Кели үшүгө избирателлериме положительно барысы гыннарлар, онун этенге барта агыдин эрине бити. Аты коластары хаҗыр жаңа токтенетей. Ота келен коластан конституцияны хим бир быгар гытыр. Хим бир кеге бетин колан хим бир ихтак булдай. Бу курдук аты жанага ягар күндүк өрөчлөр эки келеңит гражданскыты эскитин төлөн онна бу колура анал мерелер барата тутуулалар колура бу манна дорунгу эки паспортун көдүрөт кирен эки перчатка берилер маска токпулана маска берилер онна бидде туттулар уручка эмне бар. Дети курдук аттан санатабыт бу бүгүнеттен сагалан конституция олардыларыгар коластаганыр сагалыныр бу билен турар жаң турбут кемиттен сеттерен бу пандемияга сырыктак болу меретин быгытынан индеген барып бирсирге отыймаңны күнөр тогурган келбекке бу бүгүнеттен сагалан бу бардыр участоктор гетер теңит коласкытын берер гетер эгине эңрабыт бу 5-7 күнүтүн отыймаңны күнөр дери откеллерин туран коласкытын берекет. Унутун биребитин биги курдук тыйыс климаттах сирге тутах теменнен салгыбыт кыржыга даганы биги итите сылаха суох кайдак даганы олох олор баппыт кыхымыт угуна тымныта билен тулар бихе бу ити сетимиттен мухан тутулукта. Анан пандемия кемер коммуналдык хайыстыва тохлары тагыстаны итенне фурплатта кемигер төлөмөтү кемигер төлөмөтү тух оксуулак болуагай бу тухунан бихиге сехиликев стехпит бүгүн бихиге бирибитигер сахар республикатын холок жаа коммуналдык хайыстыбага уна энергетикага министрин салбиятчы Наталья Ильинична Готовцева бияка связка таксар Наталья Ильинична связка барген этиокеенен этиокеенен күндү көрөчүлө Олег. Тенталинчина, бу пандемия кемигер коммунальный хайыстыва үлете кайдак улар инданы, бахасын тегеп стебне салуны кара. Аджихай учуи бапурос дейханы бун. Пандемия кемигер кугастык аттаха, разу аттаха төлөбүр коммунальный хайыстыва төлөбүрі нехиленелерден, оны тарелтелерден офсая 35 бархан кычан тұр республика дүне. Ден, обой бусанавын эти яқпын сөп, онын тенне дәхіне, олы бұра
Россия бюджетен эти фибе брыган нам тандурар. Ортотугархе, бир республикетер комайохин отут без брыган, тулу бир кирира ачан турар. Ага. Бүгүнкү колубура тургунан эттеха нахилени ийе 5 миллиард 700 миллион болар. Тереликтелер естере 5 миллиард 600. Итини колбан ахтаха колбура 11 миллиард 300 миллион. Ити 2 дагы республика коммунальный кайсыбатын тереликтелере орскоттарын куарды. Ажыха улахан сыпыралар болан тураллар. Олихин болаганы ити курдук пандемия тугунан хевестен. Түлі бір намтағына қолы бұра қасталарға болынылар де, үрбіға үліләбәтілер. Бұл. Интернет сетеме қолы бұра интернетінің түрлі ақтарын бігер ойонлар бұты көріптін. Кестілі қоқ интернет бұт, мүлті қоғыз. Хәп, намыға қачысты болақ, етеме оқсулынна. Анды болағаны ұстырап санкцияты тоқтау бұтын бары бәккеден білерге болу. Күн тұтылар 60 күніттен. Аға, етеме қаяты дейханы бұт. Онына болағаны сүйтінің Сутнагу есигин ирдир уле батаран турареми пандемия кемигер. Ити барда холбан, ити курдук отут без барган, үскүмү пире кибекке бияха намтан турар. Качы. Со потом те төлөөчүлөргө ми арас биле чепчетиле хөнгөлөр баллар деп холу. Бара бу өр бай төлөөбөккө хаджыбы жоңго пенья агылдыбат кет. Ити билигин салганар бу эветтер канын эрекелен токтурду деп пенья агылдыбат деген. Ага, эти холбра Россия барабылат ылдан турар. Кулун тутар мусустар, мусустар барыстыган 60 күнүттен. Эти бусыл бүтү хегердылы. Олата 90-ню пастыгы күнүгөр хүббе бири сылгыдылы. Эти барабыла кийден турар. Олата эти кемге агылыбыт эре. Хеп төлөбүргө пенни агылыбыт. Ол инине ага өскөтүн хеги биремети көртөлөбөтөк буллахатна пенни ин барда агылда турар. Неден харагатын багарабын. Ага, онкы гүтүн билген төлөбө такына онкы гүт эсселден эриллен берен сөп. Бирече мусустар айтан да, сол бүтөр дере. Ага, ити мусустар ыга колу бир алты чыгылган мусустар ылды бута дейди барабылы. Анан хибестен колу бир мусустарга биги кулун тутар ой төлөбүн төлөй бүтти. Ага. Ол иннине ыйдарга пенихин бир агылдар. Сен бір ағылылар қас күнайы әлбәне әр. Эти мусустарттан әрі ағылан, 90-нюға дыры ұлды бұд нема. Алтай құрттық. Алтай әтті. Өсі атын тоқ әме көме болар мерелер балырды? Балыр, аға. Қолы бұра тоқтан әттіға бір республикатер коммунальный әңір. Хамай өрхан. Олары жүрбіт тағаны тоқ бұд. Күхімміт ұрғаны дағаны бар, тонны оқыстыр. Ұғыны дағаны. Сыны тігір. Аға, ұғыны дағаны, қолы бұры құрық ұлыстарға 12 үй қолы бұры сұлас берілді. Оның қаяты қабылағаны бейін әйлене біт, оты түрі бір ғыны дөлір. Олы Росходтан бар тұттан. Хәтті оң бір ғынын ұяқсын, сұлақсын республиканский бюджеттен төлейбіге. Коммунальный өмір сыныты. Ити жақы ұлыған көмі болар нәйленеға дейханы бұд. Ол үрдінен ол отын бірғына төлі бүрі, өсті да күйіммат қолы бұра ұлылар бары бігі қолбан қамнастара көйбап болағына, коммунальный төлі бір 15 бірғынды қоқыттан бартыттан 15 бірғынтын әлбәк болағына, өсті әбей қатшы көрілілер. Қас берді ұлға адресіне субсидии. Агентство субсидийден тірілікті бар. Ол оның қолы бұра әйге коммунальный төлі бүргіт 15 бірғынтын үрдік дұқылқыттан әлбәк болағына, ол тәрелтіға әйге заявлені құрияңыз, үрдік қатшытын барытын государства әне әйеға көмек үрдік төлі үркіқтақ, қас бірді ұлға. Итен үйіс нема болар. Итен немалар бұл бігенірі сылақсын баран әйелдер, пандемиянан әрі әвәстенден болбатақ, ұрытта барысы, білеген дағаны тоқтатыр бұламыз соқ. Тече талиничина, бу Джон Хурьер дейтінгі, бұл сөйлесі бар, да? Аға, ұрып көсі қадырпынеген, отчетті реструктуризация дейін бар, деде. Але, құхан байдық ежелерді болыр мен әдетін бұхылақ бапырос күн. Ага, реструктуризация. Есть мониллан қалар, ага, есть мониллан қалар. Жоннор арағанай тоқтан хылтан, хатан төләбек көдір, естері мониллан қалар. Оны болағаны, олар баққа, қолы бұра коммунальный тәрілікті әйеқа сұрғы үтіқтақ.
Мандачик есть тахкет, он отут кунигер бахалста, бука бахалста тюлен, или битер бихеха кален, график тахаммут, кепсит яхаде. Он все вылюхи сурук баттахек тахкет. И ты был лаган управляющий компания, он это исполнитель коммунальных услуг, или битер коммунальный терилте, коллубра, коммунальный умрот терилте негатта. Очоне хеги кепсит унутроларан рэнгит мин баллаган коллубра буеспин бьесинен тюлен, битерием это день все блес тахкетине, уже ол документен төлүгүт. Он то нескөтүн ол документен көтүн тутус баполлахатына, ага, тарелтелер суука эген кайыр брат тахтар. Естерин суудунан черес иддир. Или бидер хамай кухана ден коммунальный немедерн тухтутан кэбі яқтан сөп. Он дух суку омай брат тахтар. Очоғына тіне холовра управляющая компания болдуын, ити коммунальный гэнден орор джон болдуын, кенелер очоғына терес ити ехи, Усигенега улларихтерин сөп булар ди. Сөп, сөп, аһаны бараттар. Ол оны барытын, икистен туран бігігі транспортная схема бітсеп, ете оттық бұтын барытын ағала бітті аджақай ұрхан тұғынан. Қолыбра сайының үрхінен, күхінің суылынан, сайының үрхінен, и өсті қаннары бігігі оңқай бұтын ұстан қалып бұла. Барбыт сөйеспіт? Барбыт та, қадда қара баран қалды, меха, че болың, ол барыта сыйына оны қарчы болыға де. Ол сыйына қарча жақай қаян хүбілен, оны мен етесі икистен тұғылан әтекпен бағырымсы. Сүйіз бір ғын түрлі бір қоры отучы хүрбетші түгінші болар бір ылға. Сыйынығына аттықа. Хе, онтың әтті оның бір ғының бюджет тілін алыр. Отут бір ғына әті біхеге қолыбыра мен тұханачы бұхытнан, нәхелене бұхытнан, отут әрі бір ғының түрлігін. Аджақайын государство бәтіне социально ориентированная отут политикалақ олары дейханы бұл. Хеп аджақайын көмілігін түхі бар күғынан жоны қарыста, жон осының дұқудын әлбетен олығын жағын тұпсаран дейін етіндік тұқ ұлынан тұрар. Обязательства. Тугу бахарын берек қара, біле бігеттің сақа жөн әтергелі баран бәбіт төлі, әтергелі чегін әлі бітінен тұптақ бұтына біле әрінер итағайыр күрдік бітті. Интернетінен төлі үміт сайтын саны тұйық қара бағалысты. Ете келерін көрді бітті сөйбілді көріп қайғыра. Демонстрация экраны дейін өмірі білген. Бұл бар де сайт бітін қолыр өкелді бітте. Домка.е.якутия.ру ден. Аға. Бұл государственный муниципальный портал болар. Бұл маңына қолыр өкелді қатына әйгі амбастығы бопрос де, лицевой счет тен бар де, қас бірді же, төлі бірдәк же. Бұл узнать свой лицевой счет тен бар. Амбастан білбек қолы қатына әтіне керін лицевой счет көтін білек қатын. Онтон тұраңғыт, личный кабинет тен бар, войти в свой личный кабинет. Манны керенгіт әхе жиағатын, оқытын, тоқытын барытын келдер ағат. Отчығына әхе әхе тоқты қан келдер. Тоқ бар коммунальный услуг ағатын келдерер инне. Арағынай қолыбыры итіне сылағы ағалар, оты ағалар, водоканал инне бары балылар. Ол онны әхе тоқтыргытын келдер ағат. Бәғат показатели заносите. Ими келдерді қатына, олантын сыныдын бәйті ағын тахары. Итінне жуыны төлі өкітін. Ити аны күйеға жақай сыныдын надылақ жылы дейханы бұн. Біхеге чейініп тақы бұ пандемия болан отут бұрығын үрдәді. Ити онлайн құмыр бұд. Ити шүгей жылы. Олаты отут бұрығын кейі әлбәк инниктерге регистрацияланан мобильный сығырыларынан әме тұғынанлар, қолыбыра баннар бары мобильный сығырыларынанлар. Россия почтасы әме мобильный сайтынан түліққа әп барытын. Қас бірді қолыбыра коммунальный қағысты бәтелілтеті, ұлған тәрілтеті бары сайт тақтыр. Онына керен түліққа әп. Дом е, Якутия етіпілейін көдірбіт сайт күт барды, етіндеме керен түліққа әп. Оны Ити күрдік әлбақ бұлай шатқаға кейден түлі өкі өп.
Италиянчысына багалысты чек өрөчүлөр бит итилерген бир түргөнү хоридатылык кара ичинде 2 күлөккө чаханы жыяга топлене сөтчүк турурукка хептө дин айталар. Сөттү сөттү. Чаханы жыяга сөтчүк турурукка хеп. Ити сөтчүк турурура турурута болсайынан ити киһи бейде баһарынар туга. Ол бир кини жеде, кини баһарынар болганы турурун сөт. Хеп. Антон болганы 2 темада болганы ини ыңыран кини холбура ол управляющий компанияны или витер ол коммунальный хозяйство телететин ыңыра ыйтыктах орстундык аттаха мен технически турур кыктахпын дебе эги токутугар системе дегенде Аны карантин болан калбыта. Ол ген төлөбөк көбүн билген интернетин стан төлөбөк колорубун ден. Онны пенне агылдар дуден. Ага. Олбра мусу устар алты чихотын кэнеттен төлөбүр келер тугар. Кини төлөбөтө колланы. Ага. Очоңны пенне агыллы бат. Кассага барарын хатан каябат болганы онтон ону пенне агыллы бат. Кассалар бир-бир агылынылар ген этияқпен бағарамын. Хеп, колбура этиематыга. Бу бестейн хүрбейш күнүттен колбура Жукускайга, Ленскайга, Алданга, Мирненге, Чернышевскайга. Онда болғаны бу коммунти полас бұд, эти Мирне районыга реген бигдилен кассалар агылдан тұралар. Ол онна, конечно, херақты ақты тоқ бар санитарны норманы тутуғанлар үлелейлер. Аргыяға ине қанна осынан пандемия мүлтәбі сүргереме агылдан ияқтыра ден эреннере бил. Чоңонду тимек курдук талышына. Ишо батыга петен эти бийбитиндине, бийги бу кас бидди бититтен тутулукта боллага дикер. Же бу кас бидди кыңгы кыстыкка билен эмит, ремонлете атакта макка бара турара. Төлөбө так бүтүнө ток болар дийби кен ишо батыга петине. Төлөбө так бүтү булыргы уяга түбөн калба курдук кына мен. Кадер эмик ген мен хакалы. Эпиди вот суга, сылас суга. Кухан багай бухлах. Это ди, мен бейм де деревина ола апытым оны жақай өйдюбін. Ол онныка қадары тибет ақырына барыгытын жақайын ыңырабын. Бары бергет өлән ол қағайстыбағы он тыңчатын таққа кейлелер. Олар әме лақтыр, қамнасты ақтыр, олар да ақтыр, олар әме делері бағатын олар оқтырынады. Үрімен бүтін оңыр оқпытын нады. Бір-екі егер тоқ барып тұппытын бартын келдер еқпытын нады олен. Ол үстілі әме сұйға дейханады. Кэгэлэрнэн бары төлөйхэтэхэ, оны тэкэ жагастаргэ тэ хатан онлайн интэлэ аплэгтэ эдэрэччэ тэкэ мэлэхэнэ. Дэнэ тэхэн барыф. Бары харстан. Онлайн интэлэ бэргэдэ. Сэвджан Талинчэсэнэ мақтанавын бэхэгэ бэрэ бэтэр кэтты бэкэр, оны тон итвэлэр дэл бэхтэрэ бэд, оны нэсэ бу темэгэ бэхэгэ бэрэ бэтэр тақсар болох бэд. Күні көрәшілер бі білейін бізі қылғыз тұқтығыңға барыққа, онтын жа үйреққа тұттарсыр үтчаттақ жан болғайарым, артекі тағы сударыстығындай агротехнологический университет бұйылғы үйреққа ұлғызын тұғанын білейінлер яғынан бігенден белгі болу. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ну,
Үрдік үріқтәхінгі республика бет бір тұтақ күхата жүкөскедағы тұй қағайсызбатын академията саңа статустан мұта, оны бігеге бері бітігер әместердатын тұрадақ бұт, оны ректор бәйті тақсан бұл өрті үлістен тұрадақ, Артикатағы Сударыстығында агротехнологическай университеттен. Ете жылы семе білеген ғысқа ден нұроққаттын білдерден аттаты, оны білеген бігеге бұрыстойдық агату ден атты болады. Олан Иван Иванович басы микрофонға қолба, бігеге бұйылғы берек жылығар ұлы уратыларын туғанатты, бұйыл қаған бағарар, қағанғы тағыр дағыны уратылақ болып, ерек қалы, өнегінен бұ ағатту бұйыл қаддық ерек қаттылар ел туғанан сейлей кепсетекқа, Артикатағы Государственный агротехнологический университет ректора Иван Иванович Слепцов беге бері бітілдіта. Өтеке ған Иван Иванович. Өтеке ғанан, Олег, сақасырын уақыт ақтыра. Аспы сырыға беге еттін бұ статус олар етін кәнеттен кепсетке бар біта. Оны уқыттын академияттан университеті күйі ұратылары ұратылары білден әрерді. Бұл қамту бақты дені тек қанады. Беге университет бітіге. Джон Сергеда Туттен, Савалта Туттен, Москва, Бехевчири, Интербит, Мисрхоз, Россия Туттен. Муксириттен раз Хамсахан Артахан Реддер, Укуду Холвура Бехеге, Букиннерге Ас, Бесейган, СНГ, Дойдуларын, Тутах, Тыхай Стутын Университеттерін Ассоциациядан Челейді болды. Ты, Улахан Сетейн, Агарделевит. Мақтал, икки онлайн совещание уже кетиндибит. Ондан тон бир мунякка доклад болду. Наука сайдыпле. Нахачуди. Четвер был выпускник Тарбыт академия дипломналарды университета дипломналарды. Был выпускник Тарбыт бастыкы университет выпускник Тарбыттар. Ондан дипломнары барта университетской болар. Много ведь. Значит, были беги, мне с Гуга верно бархи фуну ветер бить покорду болары ведь. А то ханек сильно идеалер бар болалары же был, габу ханга агату был бутун кенетен университет статус был бутун кенне. То беги балай да бу кенекаларга вирах программа тар кенетти бит не ти ханада. Покорду блинги бремя блинги турукка. Юрен нагас вирах салатынан, программатынан өлеме өте өт. Оны тағынан бұл бүдіхе кейдерге кейгі түйет саңа программаны әрейді өт. Магистратураға онына бакалавриатқа. Ол құрдық магистратура түген землеустройство и кадастрге, онына лесное дело. Онына сөке бакалавриат, онна теплоэнергетика и теплотехника, онна электроэнергетика и электротехника. Иннеганан беге билген трукка төрді нағыз бакалавриат программаны ақпырт. Бир специалитет, ветеринарный врачтар. Тоғыз магистратура программата, бес аспирантура, онна орты верақта хэгэн он бит программа. Бұл салалар, артын бүгінгі күнге документтер тұтуына хағалаты бұд, 5-15 күнітті. Бұйылғы бағыт тұғыншы 500-ке ұлықта. Олағы тәрбәті ден болар, да? Бұлдырын беге тұғыншы 211 кейін ұлып бұд, бірақы. Бүджеттен 5-тері тәтті үстен тақайды бұлдырын. Оның тұғыншы саңар тұғыншы заявлен екебі де. Бірақы кейтіктерін бағылақтыр, бағай дәр бақтыр әді. Бұл болады бюджетнің мәселет, бұл бүгінгі тұрыққағы сөз бәйін бір, оны тұрмылатындарығы әлбәтерге өйленің үйдағы жемді. Оны сөз-сөз сөйлеуін мәселі. Әке, бакалавриаттен, оны специалитеттен әме бар да? Специалитеттен бар? Специалитеттен ұнтың ветеринарны врачтар. 5 сыл верінәділер. Бакалавриаттен 4 сыл верінәділер, ұнтың бакалавриаттен магистратура кейіктіресіп, оны әді 2 ғыл. Оттың кірдік бұйыл қаңғы тағыр дағын ұратылақ оғыз болар. Дегейхі басылан тұрын ол пандемияннан дағын ұратылақ тұту тағыт, аны те статус ұларитынан дағыны. Бес енін бәхес көрінтен сағаланып болдағына етеніне қайда қоғылар тұттыр әжелері. Келелер дұ, әбетер онлайн тұттыр алып документтер. Бұл бігеге білген онлайн документтер тұтылыр ұт, білген самоизоляция, мәні қамытлы елдер көңірлеммет. Білген бігеге саңа сайт әрінде ұт, ағату бетін сайтын саңа
дебилге петир, интересный сайт, он на тон беге документы сайт на нее тутовут, личный кабинет арнаннар, донор тут трансфер, абитуриеннар. Экинен мои документы, значит, МФЦ, тут лохан каритене, когда договор тюрсемит, улевитен сахалатывут. Раз лусая бар была, бреет МФЦ. Порака хаста херга бар, документы на нее тутовут трансфер. Электронный адрес на нее тутовут трансфер. Он тогдан Почта России. Почта России мы бы лехвит, киндер бы я хотел делать. Почта России где-то. Тут там вот он беге, тут там вот он на документ доктор под. Или для тех питая. Если сайт потом корректор Иван Иванович, мне мин, мне демонстрация экрана, где мин корректор мере сайт арбитен корректор, ханны сама сайт. Если сайт потом, если сайт потом мне доктор их савалик. Ага. Хайдах вон рехангов. А тут точка рудина кирере. Ага ту денде. Ага ту. Ута. Игрик та. Да да, ага ту. Вот бар. Точка ру. Барулан кроккара. Ага ту и игрик. Ем дури батту. И. На себе хем бы там болун цепи. Олег, и агату. Ну что бы и буква. Тебе не себе хэ марида бутан не бутан, че. Оглу синте хэне сайт болла. И хилла да? Ну что бы и буква да? Ну что бы и, ага. Че. Мобильная версия ты им брата бар, чё бы ты кастан тахан калия. Баба худорго простой сайт там тут, дёмга удобный был он тут. Ой, себя спит на хабу тарды ди. Иван Ильич, с тобой барбин ди? Барбин, барбин, Олег. Ага, улустартан дистанционный дик, то ту ту хуратанах болар. Чечи почтартан почтанан келелер дейтин. Чечи, этилик улустартан ютан релер ду улустартан. Бүгінгі күнге беге 230 заявление уже кидді. 230 заявление. Онтон боллағана аңара оригинал уже кидді және тек қанады. Онна 5 кей уже қачытын төләді. Коммерческа студенттер. Онан бұйыл бұлдырыңыттан отып бірген көрдіребіт ордық кенеді біт. Онан месті бұл жағы ғос болар олы, деді дейхін бары бұл. Түрбе ғосық кем бастығы бұл әтергірлі, әрі батта ғос кеге, қамсандыла ғос кеге бюджет үйраған кері алын сөпкен әті біт. Коммерческайдарға мен, значит, бейеқі конкурс бар болатшы, тойда қына Бігі коммерческай бұл орты үйрақы үксін коммерческай студентіні үйренеділер, төлі бірдақ үйраққа 900 класс кәнтен қытты керелді. Онына бігі қаманына 3-тақ бай, 3 доллар, преподавателдер үлелілді. Бұл жан болығына тұн үлелілді бұл, атыра жандар манына, Ақай Республикаты. Енді ғынан үшой жанға тұн тұрын ғыталдар болығы. Енді ғынан манына конкурс бар болатшы. Ана қамсанан екен. Айте, әбен бұтан тәттен деген сөрі бұттар әте, месте босқа вираққа бар дөден. Аттен білген бар бұлға де, документар бір әті болды. Месте босқа ген суық әтті, государство өтелер бұла. Государство өтелер өтелер. Государство өтелер. Государство өтелер өтелер. Бюджет месте теде. Бюджет месте теде бар. Бар стипендия өт балат чешуе. Сөп, ана зау... Алло, хиллер бе, Олег. Ана заочный верхта хэм барду ден имей интерес гилер. Кадахтан, кадахтан беге ме лолара уд документы. Заочный верхта хэм барда. Бар, бар, аха. Салаларга бартыган бар. Ортотнан сената... Алло. Связь питарий бытарду кудукту.
Ага. Вон, чонтон ти быйылгы туттарстан кирбиттерге устужоннор 2 диплом алалар битти. Биһи булганы би аны курстарга миберенделер 2 диплом алалар себеп битти. Чети хана сегили кепсер баалысты. Беги Казахстан Республикасында гытта билген мекендикерлерге үшөйдик үлеләнер бит. Окудук Севера Казахстанский государственный университеттен Петропавловский коротко бар, Максим Кирович амгасы пөлелебит, коротыган бар университеты гытта договор терсеме түлелебит. Ондан тон беги этергадлы студентлар бит бюджет сутуган 2 сүйдүк өрәктерин алар кыктан алар. Бу университет дипломы, Казахстан дипломы. Очонны верендектерине төлөн турган. Бияка үрәкке киредилер. Онна бу университетке бүкүрәктерине мен бюджет сөтөн верендектерин сеп, бакалавриатка колбар 2 жыл манны верендер, 2 жыл аннан атак барын верендер. Онна нараңы дипломыны, онна беги дипломын алалар. Онны быйыл гыттан саган механизманы килдер дебит. Ну, беги беги преференция лакут, беги университет. Чи байбит, чи Казахстанга гытыл или бирэхтерэнсеп болад, да? Эханны бары, он бирэхтерэнсеп бриги. Беги дипломына, Казахстан дипломына. Оннук. Отын, эти мед справка ген тухунан еме вопросы балар, бу ватсапны курдыққа. Мен справка тутарсыйга эдденелер дух оқту. Мен справканы бірген бігеге иддәвәп біт, оқ боллағына. Балағына еген оттон үйрақы прикастары тағыстаны манна кинәмміт бараларын Аврора клиника манна филиалы бар. Олар бәйлері көріктірі. Флюорография анализтары бартын манна кинәмміт оңқын әтебеті. Вот эти тазды были, которые улягают игр по пандемии, хотя мы махидяты до ветер, олох махидяты до. Тазды идут, как бы то студент энергии. Пандемия, бияха, тебе бьет один. Вот тазды идут, как ты видишь, бьет. То есть это территория. Это территория. Себя спар было. Себя спар было, бригин, бо Монголия на гатта. Чуть договор тюрестит, Монголия аграрный университет на гатта. Он тогда на эти СНГ ведущие аграрные университеты, докторы быстро ходили вид. Он тогда нам был на бригин Юарктикен, бу Скандинавия, Америка, Хабаровта, Штаттера, Канада, университеттерин Арктика, ситимин хабар университеттерин кытта сибэхер эми ассоциация члены болду. Юарктикен. Энне гана беге бирген студенттер бут этергалы 2 семестрден эхил 2-нче үйбе 1 жыл кылгадыктан конкурса астактарына бу дойдулар университеттерин кая багарар бу мобильнес обмен студенттер ен барар кыктыналар. Оно таганан беге преподавательдер бут магистранттар бут аспиранттар бут стажировка кадер кыктыналар. Онан пандемия этергалы кухан бирдик Биретнен эме бихинде хамсатта жанат яханады. Атын эттүгэ. Эче агатуга юридическэ өттөр вопрос альбахавит, юридическэ факультетовсанын бар болар дуден. Бюджетне месте бар дуден, онна токсус кенетте онны керек көп дуден айталар. Эче нене бар тэр хоридан көбістара, мен сүбэхэн бар дагана гитэм бек. Ноты бихиге токсус кенеттен ылабыт, токсус класс кенеттен ылабыт, аях салага программана. Онна права бар, 2 спорлагына тук бар, земельное имущественное отношение бар, онна боллагына программистскене бар, программистскене бар. Ичи токсус кенетте? Токсус кенетте, ага. Ичи байы бирактары бит? Онна беге, значит, 2 спорлагын тук ате? Юридический факультет бар дейтін де? Юридический факультет беге орты бирака бар. Үндігі рақта бұлғырият бұл. Әйі, зауышны ден бардың ұна? Зауышны ден бардың ұна? Орты үйрақ бар аға. Кәдақтар. Аны бұлғана, Айван Аланыш, абитуриянларға бағаны система деніме бар дені істейбіт ме? Әйті түгі? Ото бігі, әйті туақтақ оғыларға, арас, сетихидақ оғыларға, бәйбіт әме бұл көрімбіт бал беребіт әбі бал әді конкурсқа қапсамдарға. Құты өзі шоған қылы бұра
4 балл, аттестат с отличием без балл, диплом с отличием без балл, волонтерство 3 балл, олимпиада Кыртылах дарган, призер дарган без балл, научно-практическая конференция, конкурс Кыйлах дарган 7 балл. Бо республика бахалган Илдарханын стипендиаттарган 7 балл. World Skills, Junior Skills кыйлахтарган 5 балл. Онна агрошкола итилләшчидерген, үрәнәчидерген 5 балл. Этендек беге би баллар беребит. Тох манна кире тутар сорауларга. Чи байбит, чи чонна онна биле кырджикты хэригер бели барак ки дегеттер таландак булукта булу. Дегеттер гылны уруттаганы ты кайсы сөйлөхөттөрө биле туар манны күрөктеши концерттер ин булачылар. Дөнөн ырлак тойук так болулар эми. Орду курду кебит. Бе манна ити саланы күчкө хайнара бут культура өттүгөн спорт өттүгөн кая багара студент сайттар кыктак. Аны таганы токур. Нурал гыттаганы сандал гыттаганы. Факультатив бүгетнен омуктолун башкы берди бит неделе үчте студенттер бирге. Өйдө кана бирген сайды хок. Ондан ким багалах кайда барар жөрүнөр кыктат. Тит бетиттен туктат. Эти биретинен улуш үчүгө биле техайство тигер үлөлий таксыр специалист айдылак дегеттер таланнак булуктар кен булдагы. Ага. Вот она социальная программа будет на хасерда завтрак требует. Хасерда на хасерда без соковой гадам. Студент нерга. Он на хасерда кирер, хлеб кирер, он на чай кирер. И так чай. Ага. Он без соковой то любит. Хасерда гирен. И гин тот сидер. Гаслово его туда. Он на баскахантах саранде. Баскахантах. Баскахарит. Без соковой то любит. Без соковой. Да, Иванова, сейчас бу келингеке мне кардик университет то выгодно бу статустанан да баран, онутта келингеке мне кистелеке таха бу академия да на эдиттен билигин университет болан билле хайды бита харакка брагаллар билигин оттон эти ты дехидерега хайджан курдакка эги уракатен битерен улелити бит специалистер олус тахарлакту улели хиджаларын астана көрөбит. Онан же түмүккө муну карачылар битер канна сихили кирен бу туттарсы документтарын итенне эддебиллери билектерин көрөктөрүн сөбү. Ата мен буларга этемете бастан туран беге сайып бүтүгөн ток бар эти надала токутун информациятын ылыкытынча agatu.ru анда яга скада сайт деген эме бар, рукку сайып эмелли турар. О телефондар бүтүн этекпинче колубура агыз 969 100 бен 4 4 9 9 2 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
тывыккар, оны түйлігі тегерсе тегелері университет көрдік андай дүгі тақсан бейгі сақымсырын аттытын деққа. Бақтанау. Күні күрәшілер бет бейгі бері бетін манан түмектеу бет болғымтау теген мақтанабын сайынға өте өке әйеқа өрінігі түйіні біл ақтайтын. Кәсі оқадер.